Reka rero tubifurize igitondo cyiza mwebwe bakunzi bacu mudahwema kudukurikira no kubana natwe mu makuru tugenda tubategurira tubagezaho. Turaje rero kuri iki gitondo cyo ku itariki 20 z'ukwezi kwa 12 tugeze kuwa gatandatu. Iminsi mikuru irasa niyegereza, tubonereho kubifuriza iminsi mikuru ya Noheli n'Ubunani. Muzagira iminsi mikuru myiza tubifurije mbere. Reka rero turebe iyi nkuru. Nubwo tuvuga ibyo ngibyo ariko hari amakuru agiye hanze akomeye cyane. Ngo abantu bari mu Rwanda, umutwe wa FDLR urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda, umaze imyaka n'imyaniko ukorera hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, usohoye amakuru atari meza nyamuneka. Uyu mutwe ngo waba urimo kwitegura kugaba ibitero bisa nk'iby'iterabwoba ku butaka bw'u Rwanda. Ariko nyuma y'uko iyi migambi yawo ngo ivumbuwe, uyu mutwe watangiye kubyikuraho, ahubwo utangira gushaka uburyo ubyegeka ku Rwanda, kimwe n'ubwicanyi bumaze iminsi uyu mutwe ukora hariya muri Warikare, wahimbye noneho uburyo bwo kubyegeka ku Rwanda. Ariko amakuru yizewe ahari aravuga ko uyu mutwe wa FDLR uteganya kugaba ibitero mu Rwanda. Ibyo bitero uzagaba ni ibitero byo guturitsa ibisasu hirya no hino mu gihugu, cyane cyane ahantu hateranira abantu benshi. Nibyo uyu mutwe urashaka kugaba ibitero byo gutera ibisasu ahantu hateranira abantu benshi. Ngo ibi ngibi uzabikora mu rwego rwo guhungabanya umutekano no gutera ubwoba abashyitsi basura igihugu basanzwe ahanini bakururwa n'umutekano wacyo. Umutekano w'u Rwanda ni ntavogerwa, ndetse na Perezida Kagame yarayavuze ko inzego z'umutekano yaba polisi yaba igisirikare n'abandi bose bashinzwe umutekano abashimira ku rwego rudasanzwe, kubera ko ngo akazi bakora karenze ibyo abasaba pe. Rwose inzego z'umutekano kudashapa. Ayo makuru rero yagiye hanze cyangwa yamenyekanye yavumbuwe, akomeza avuga ko ngo benshi mu bantu ba FDLR, umutwe leta y'u Rwanda yemeza ko washinzwe n'abakoze jenoside yakorewe Abatutsi, bamaze iminsi ngo bafatwa bitegura ibyo bitero ku butaka bw'u Rwanda. Akari nabo ngo batanze ayo makuru y'uko ngo bashakaga kugaba ibitero ku Rwanda. Nyuma yo kubona ko iyo migambi yavumbuwe, FDLR ntabwo yaryumyeho, ahubwo yahise yihutira kuyobya uburari mu itangazo ryashyizweho umukono na Kirengoma, umuvugizi w'uyu mutwe. Iri tangazo akaba yararisohoye muri iki cyumweru. Uyu mutwe rero itangazo ryawo wasohoye wamenyesheje Burundi, leta ya Kongo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko u Rwanda ngo ruri kwitegura kwigabaho ibitero, hanyuma ngo bikagerekwa kuri FDLR. FDLR yavuze ko ngo ibyo bitero bigamije guhindanya isura yayo no gutanga impamvu ingabo z'u Rwanda ziri mu burasirazuba bwa Kongo. FDLR yemera ko abazagaba ibitero ari bamwe mu bantu bayo, ivuga ko ariko bitandukanyije nayo nyuma yo kubeshywa no kwizezwa kuzacyurwa mu mutekano no kwizezwa imyanya myiza igihe bazaba bari mu gihugu. Aho abantu rero ngo bitandukanyije na FDLR, ngo u Rwanda rukoresheje trike yo kubabeshya no kubizeza ko bazahabwa imyanya ikomeye, ngo abo bantu ngo nibo bazagira uruhare mu kugaba ibyo bitero, ndetse ngo banafatwa ngo bakemera yuko ari FDLR yari yabatumye. Itangazo rya FDLR rikomeza rivuga ko ngo abo bantu ngo nabo bari nyuma y'ibitero biherutse kugabwa muri teritwari ya Warikare. Ibyo bitero ngo byegetswe kuri FDLR. Iki ngo ni icyiciro cya mbere, ngo kandi cya kabiri kizabera ku butaka bw'u Rwanda, ngo no hazabera ibyo bitero. Uyu mutwe ukomeza uvuga ko ngo ugitegereje gutaha mu Rwanda binyuze mu biganiro by'amahoro hagati y'Abanyarwanda, kandi ngo udateganya gutera Kongo cyangwa ikindi gihugu. Uyu mutwe FDLR utangaje ibi ngibi nyuma y'uko umaze igihe ugenda ucibwa intege n'ibitero bya 23 mu bice cyane cyane umutwe wagenzuraga yaba muri Kivu y'Amajyaruguru. Gusa uyu mutwe uracyafite ibirindiro bikomeye muri Rucuru na Warikare, aho uherutse kugaragariza ubugome n'uburakari budasanzwe, ukica abaturage ndetse ugatwika umudugudu wose. Ibi rero bigiye kuzaba ngo byo kugaba ibitero ku Rwanda, bisanze hari n'andi makuru arimo kugenda avugwa mu bihugu bisa naho bitarimo gucana uwaka n'u Rwanda. Urugero nk'Uburundi. Uburundi ubu ngubu buravuga ko burimo gushaka uburyo bwategura imyigaragambyo iri buze kuba uyu munsi, ikabera
kuri za ambasade z'ibihugu bikomeye imyigaragambyo ngo ibe yamagana u Rwanda kubera ko ngo rwishe amasezerano ya Washington. Umudepite witwa Willy Mishiki uri mu bahawe kuyobora abarwanyi b'inyeshyamba za Wazalendo. Uyu nguyu afite icyo avuze cyane ku mirwanire cyangwa se no ku mikorere y'uyu mutwe witwa Wazalendo. Uyu mugabo rero yagize gutya atangaza ko M23 yamaze kuva neza mu mujyi wa Uvira, ndetse ahamya ko ngo abahungu be Wazalendo nyine bamaze kwinjira umujyi wa Uvira. Muri koti yavuze ati nshobora kubahamiriza neza ko aba Wazalendo bamaze kugera muri Uvira. Ati dutegereje ko FRDC nayo ihagera, ndetse na polisi y'igihugu ya Kongo n'ubuyobozi bwa leta. Ati ndabahamiriza neza cyangwa ndababwira ntashidikanya ko bariya bantu bamaze kuva mu mujyi wa Uvira. Uwo ni Depite Willy Mishiki, akaba ari umwe mu bayobozi ba Wazalendo. Ati je peux vous l'assurer que les Wazalendo sont déjà à Uvira. Ati ndabahamiriza neza ko Wazalendo iri muri Uvira. Ati nous attendons l'arrivée de FRDC, de la police nationale congolaise, ainsi que de l'administration civile. Je peux vous l'assurer que ces gens ont quitté la ville d'Uvira. Uwo niko yabivuze. Ndabahamiriza ko Wazalendo iri muri Uvira yamaze kugeramo. Ati dutegereje ko haza na FARDC na polisi y'igihugu ndetse n'ubuyobozi bwa leta. Ati ndabahamiriza neza ko bari abantu ari bo M23 bamaze kuva muri Uvira. Ibi ngibi bihamijwe na Depite Mishiki, birongera bikiyongeraho indi mpamvu ya kabiri. Turahera ku mpamvu. Impamvu ya kabiri ni uvuga M23 uyu munsi kwa gatanu yatangaje ko ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zagabye igitero ku birindiro byaryo berereye mu gace ka Makabola muri Kivu y'Amajyepfo. Iri huriro ryatangaje ko muri iki gitondo binyuze mu muvugizi waryo hagabwe ibitero byifashishije drone z'intambara, ndetse ngo hakaba hifashishijwe n'ingabo zirwanira mu mazi zaturutse mu mujyi wa Baraka muri teritwari ya Fizi. Abaturage bo muri Makabola no mu gice cya Minembwe nabo bagabweho igitero hifashishijwe drone y'intambara n'intwaro ziremereye, bakaba bamaze gucikamo igikuba. Iyo n'indi mpamvu ya kabiri. Wazalendo deja yamaze kugera Uvira. Hari ibitero birimo gukorwa bakoresheje drone cyangwa n'abandi basirikare biri gukorwa mu misozi miremire. M23 mbere na mbere kuvuga ngo Wazalendo yahageze. Tugaruke inyuma ku itangazo M23 yatanze ivuga yuko igiye kuva muri Uvira. Yavugaga ko umuhuza n'abandi bose bireba bagomba gushaka ingabo zidafite aho zibogamiye kugira ngo zibashe kubungabunga umutekano w'abaturage, zibashe kubungabunga ibikorwa remezo, zibashe kubungabunga ndetse ngo zinakuremo n'abasirikare bandi ba FARDC cyangwa se Wazalendo babarimo. Kuba noneho hadashize n'iminsi n'ibiri Wazalendo ikagarukamo, kandi bigagendana no kuba abaturage uburyo bitwaye M23 ivuze ko igiye bati nyamuneka mutubabarire mwigenda, bantu bacu, bantu batubohoye mwigenda, n'urukundo rwinshi cyane bagaragaje. Ese koko Wazalendo abana gute n'aba baturage? M23 ko bigaragara ko ubusabe bwabo butumvishwe, kandi
twagiye twumva umuvugizi wayo wungirije Dr Oscar Barinda avuga ati twebwe niba taduha ibyo twasabye ntabwo tuzavamo. Twumvise Bertrand Bisimwa abivuga atyo, twumvise na Colonel Nanga ariko abivuga, ariko mama 23 yararenze iva muri Uvira mu rwego rwo gutanga amahoro no guha umwanya ibiganiro bya Doha kugira ngo bikorwe haboneke igisubizo mu nzira z'amahoro. Ibyo ngibyo barabikoze, ariko ikigaragara cyo ibyo bangaga yuko Wazalendo igaruka na FARDC nibyo bibaye. Mama 23 irabyitwara mite. Wazalendo na FARDC baraza bajye mu mujyi wa Uvira, mama 23 iri hejuru yabo mu misozi miremire, haracurike. Bivuga ngo igihe cyari cyo cyose mushobora kubona mama 23 imanutse igasubira muri Uvira, ikavuga iti niba twebwe ibyo mudusaba tubikora, twebwe ibyo tubasabye ni mubikore. Ariko nanone bigahura n'ibyo umuntu umujyanama wa Perezida Tshisekedi ejo bundi yatangaje, yitwa Jacques Bigirumwami Kongolo, yaratangaje kuri BBC ati twebwe icyo kintu basaba yuko hajyamo ingabo zihariye cyangwa zidafite aho zibogamiye ntacyo tuzi. Icyemejwe no gushyirwaho itsinda rigomba kugenzura agahenge, kandi icyo ngicyo nicyo tuzi twebwe, nta kindi tuzi. Ibyo ngibyo bindi bavuga ngo by'ingabo ntabyo tuzi, twebwe tuzi ishyirwaho ry'itsinda rigenzura iyubahirizwa ry'agahenge, nta by'ingabo wapi mu bikureho. Amakuru rero yavugaga ko hashobora kujya ingabo z'u Burundi, hakajyaho ingabo za Tanzania, ingabo za Angola, ingabo za Kenya, byose ndetse n'ingabo za Uganda biracyategerejwe. Ariko hagati aho ngaho Wazalendo yamaze kwinjira muri Uvira, iravanwa mite. Ni ikibazo gikomeye. Mama 23 rero bigaragara yuko kiriya kintu yifuje kitubahirijwe, nyuma yaho haracurike. Igikiri buze gucura cyangwa prediction turimo kubona nuko mama 23 ishobora kuza kongera kugaruka mu mujyi wa Uvira. Ikindi bibitero birimo kugenda bigabwa n'izi ndege zirimo guturuka Baraka muri Fizi, biragaragaza ko mama 23 ishobora kuza gukurikira aho izo ndege zituruka ikaba yaza gufata Fizi. Ese Fizi yo kuyifata Uvira wayivuyemo biraza gusobanura iki? Ese handi hantu mama 23 igenda ifata muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no muri Kivu y'Amajyepfo ko binyuranyije n'amasezerano yo ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10 2025 ajyanaga agahenge, ho hari buze gucura iki? Ni ikindi kintu gitegerejwe, hari buze gucura iki? Byose birategerejwe. Hagati aho ngaho rero reka turebe ikiri buze kubaho, ariko ikigaragara ni uko bishobora kuza guhindura isura, kuko ngo hari n'andi makuru y'ubutasi agenda tugera avuga ko FARDC na Wazalendo bashobora kuza kwinstara hariya, noneho ngo n'abarundi bagahita bagaruka. Abarundi nabo buriya ntabwo bagiye kure ya Uvira, nabigiteganyijwe nuko ngo Wazalendo na FARDC nibahagera bakabona ngo nta kibazo, abarundi nabo bari buze guhita bagaruka bongere birunde Uvira. Ese ko n'ibirunda Uvira iruhande rwabo hari mama 23 isa naho ibagose ibakikeje, hari buze gucura iki? Muri Uvira ashobora kuza kubamo ikibazo, yari yafashwe n'amaraso amenetse, ariko ngo bashobora kuza kumeneka amaraso. Rwose ni ibintu bishoboka. Ikindi uyu nguyu Depite Mishiki hari ikintu buriya yakoreye mama 23 kiza. Guverinoma ya Kongo binyuze mu mvugizi wayo Muyaya Patrick ntabwo yemeraga yuko mama 23 yavuye muri Uvira. Oya, abagabo baracyahari. Bagiye he? Hagiye bangahe? Ninde wakurikiranye icyo gikorwa? Mbese kuba ngo byarakozwe nta urwego rwashyizweho rugenzura yuko koko mama 23 izoka muri Uvira, nibyo guverinoma ya Kongo yaheragaho ivuga ko batigeze basohoka muri Uvira. Hagati ntabwo bishoboka mwitube cyangwa mwasohotse muri Uvira, ntabwo ari byo, ntabwo mwigeze musohokamo. Icyo ngicyo bakagiheraho. Ikindi kuba Mishiki yabivuze kuri akavuga ati basohotsemo, twabibonye neza, turabizi neza ko basohotsemo, ndetse n'abahungu bacu ba Wazalendo bamaze kugera muri Uvira, ni kigaragaza yuko koko Muyaya abeshya.
Ikindi Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zashingiye kuri iki kintu cya leta ya Kongo ngo nimwemere yuko bavuyemo, ni strategy ya 23 yagiyeho inama n'u Rwanda kugira ngo babeshyeho ko bavuyemo kandi bataravuyemo. Bafashe imyenda ya gisivili bayambika abasirikare, barangije bagumamo, ntago 23 yigeze iva muri Uvira. Mu rwego rwa gisirikare ntabwo wavamo wese, ibyo byo birazwi, biranumvikana. Ariko ikintu gihari ni kimwe, reka twitegereze turebe, ese koko niba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko yabivugaga, Mishike wigereyeyo n'abahungu be bakabavuga ko 23 itakiri muri Uvira, haremerwa nde uri kuri tere? Haremerwa ibya Mishike. Ibi nabyo bikaba bikoye igitutu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuga ko 23 itigeze irekura Uvira, ahubwo ikiyirimo, bityo ngo nta muntu ugomba kubyizera ngo kubera ko ngo nta rwego ngo rwigeze rukora verification cyangwa rwigeze ruhagarikira ngo icyo gikorwa cyo kurekura umujyi wa Uvira. Ngibyo rero ngo by'abantu batekereza ko ngo 23 yaba yaravuye muri Uvira ngo ni ukwibeshya, ngo ntago byabayeho. Ibyo ngibyo nabyo urumva ari ku rundi ruhande hari ukuntu bihinyujwe. Reka turebe rero iyi ngingo dusa n'abayivaho kuko tuyitinzeho cyane. Turebe ibi bintu birimo bivugwa mu Burundi by'imyigaragambyo yo kwamagana u Rwanda. Bakunzi bacu, reka duhite tujya mu gihugu cy'u Burundi turebe ibi bintu. Twari tuzi ko umwuka yenda kubera ko hateganyijwe n'ibiganiro mu mpera z'iki cyumweru hagati y'inzego z'umutekano z'u Rwanda n'iz'u Burundi, twari tuzi ko ikibazo nibura cyamaze guhabwa umurongo. Ariko ubu ngubu amakuru agezweho nuko igihugu cy'u Burundi cyateguye imyigaragambyo ikomeye yo kwamagana u Rwanda. Iyi myigaragambyo ikazabera imbere ya za ambasade z'ibihugu bikomeye mu rwego rwo kugerageza gushimisha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no kwerekana yuko ngo u Burundi buri kumwe n'igihugu cya Kongo mu ntambara cyagabweho nabo bita u Rwanda. Nyuma rero y'aho ingabo z'u Burundi, iza Kongo wazarendo n'umutwe wa w'iterabwoba wa FDLR bitsindiwe n'ihuriro rya 23 mu bice byinshi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo birimo n'umujyi wa Uvira, ubu amakuru yizewe aravuga ko abayoboke b'ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi CNDD FDD bari gukora ubukangurambaga buteguriye imyigaragambyo. Imyigaragambyo ikaba iteganyijwe ku munsi w'ejo ku itariki 20 Ukuboza 2025, ikazabera kuri ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ambasade y'Ubufaransa, ambasade y'Ububiligi ndetse na ambasade y'u Rwanda hariya mu gihugu cy'u Burundi. Abigaragambya bazaba bamagana ibyo bise kurenga ku masezerano ya Washington ku Rwanda. Ni amasezerano y'amahoro u Rwanda rwagiranye na Kongo ku itariki 9 z'ukwezi kwa 12 babifashijwemo na Amerika. Ku rundi ruhande Burundi ntabwo burebwa n'aya masezerano ya Washington. Icyakoza bwitabiriye umuhango w'isinywa ry'amasezerano nk'umutangabuhamya. Bwanagize uruhare mu kubangamira ishyirwa mu bikorwa ryayo, aho bwayoboye ibitero byo ku butaka n'ibyo mu kirere byagabwe ku birindiro bya 23 no ku midugudu y'abanyamurenge mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ibi ngibi bikaba byari binyuranye n'agahenge kemerejwe mu biganiro bya Doha. Ni ukuvuga ngo Uburundi busa naho bwanabaye nk'ibirindiro bikuru bivamo ibitero bya coalition ya Kongo bigabwa kuri 23 no ku baturage b'abanyamurenge hariya muri Minembwe. Byagaragaye ko indege zose ariho zihaguruka. Ni ukuvuga ngo icyumweru kimwe gusa mbere y'uko leta ya Kongo na FCM23 bishyira umukono ku mahame shingiro, itsinda ryo ku rwego rwo hejuru ryaturutse Kinshasa ryagiye Bujumbura tariki ya 13 Nyakanga rihura n'abayobozi bakuru mu ngabo za Kongo. Ni ukuvuga ngo iri tsinda ryari rigizwe n'abayobozi 11 ryari riyobowe na guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo Jean-Jacques Purusi. Amakuru akemeza ko ibiro bye byari byimuriye Bujumbura mu ibanga kugira ngo ayobore ibikorwa bya gisirikare atekanye. Ibiganiro byabo icyo gihe byibanze ku gusubiza inyuma AFC23 cyane cyane kugira ngo idafata umujyi wa Uvira, nubwo byaje kurangira binaniranye. Ibitero bya hato na hato by'ingabo z'u Burundi n'iza Kongo kuri 23 nibyo byatumye iri huriro rigenda rigafata Uvira ku itariki ya 9 Ukuboza. Nubwo
tariki ya 16 ryatangaje ko rigiye kuvamo ndetse rikabishyira mu bikorwa. Ibi bintu rero bikomeje kugenda bisa naho bigaragaza yuko Ndayishimiye perezida w'u Burundi afite ikimwaro nyuma yaho ingabo ze zinaniwe kurinda umujyi wa Uvira, kandi yari yarabisezeranyije mu nshuti we Tshisekedi ko abarwanyi ba M23 batazigira bawukandagiramo na rimwe. Ni ibintu rero urumva we arimo gushaka kuvuga ati "Okay, byanze bikunze ndebe uburyo nakikura mu isoni", kuko nyuma yo kunanirwa kwerekana umusaruro w'ubufasha mu bya gisirikare aha Tshisekedi, Ndayishimiye atekereza ko yafasha Kinshasa mu rwego rwa diplomasi kugira ngo abashe gushimisha Tshisekedi. Niyo mpamvu ureba na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Burundi ubu ngubu arasa n'uri mu bukangurambaga bukomeye mu itangazamakuru akwirakwiza imvugo ya Kinshasa y'uko u Rwanda ruri kurenga ku masezerano y'amahoro, kandi Ndayishimiye yamaze gutegura imyigaragambyo ishyigikira iyi mvugo ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Edouard Bizimana. Amakuru akavuga ko leta ya Kongo imaze igihe yishyura ibitangazamakuru byo mu burengerazuba bw'isi kugira ngo bihe umwanya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Burundi Dr Edouard Bizimana yamamaza ibirego byayo by'uko u Rwanda rurenga ku masezerano y'amahoro ya Washington rukenyegeza amakimbirane mu burasirazuba bwa Kongo. Ikitazwi neza, niba Tshisekedi azakomeza kwishyura Ndayishimiye amafaranga y'ingabo z'u Burundi yohereje muri Kivu y'Amajyepfo, nyuma zikaza kunanirwa kubuza abarwanyi ba M23 gufata umujyi wa Uvira n'ibindi bice biri mu kibaya cya Rusizi, ariko ugiye kureba ubushuti afitanye na Ndayishimiye, ibi ngibi birashoboka yuko Tshisekedi rifaranga yakomeza kuritanga Ndayishimiye akarikenyereraho. Kugeza ubu Tshisekedi urimo gutanga amafaranga ku Barundi bananiwe gutsinda intambara yabahaye, yanze kwishyura umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC miliyoni 48 z'amadolari yakoreshejwe n'ingabo zawo zakoreraga mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru kuva mu mpera za 2023. Izi ngabo zari mu butumwa bwamenyekanye nka SAMIDRC zavuye muri Kongo hagati muri uyu mwaka nyuma yaho M23 ifashe umujyi wa Goma. Izi ngabo abantu benshi barazibonye, zanyuze mu gihugu cy'u Rwanda zirambuka zisubira iwabo aho zari zaraturutse, abenshi bakaba bari Abanyafurika y'Epfo. Kuri ubu rero u Burundi bwateguye ngo imyigaragambyo mu kwerekana yuko ngo bafashe bari kumwe na Kongo mu rwego rwo guhangana ngo na M23, ariko by'umwihariko ngo n'u Rwanda ruri kwicanga amasezerano ya Washington. Nibyo rero mu by'ukuri urebye iki gihari nuko M23 ishobora kuza gusubira muri Uvira bitewe n'iyi wazarendo yamaze kugeramo. Ikindi ni Abarundi bateguye imyigaragambyo yo gushyigikira leta ya Kongo no kwamagana u Rwanda. Ngibyo rero tuze kubana mu makuru akurikira.